Республикӕйы скъолатӕм астӕуккаг ахуырады уагдӕттӕ абонӕй фӕстӕмӕ иу къуыримӕ ацыдысты фӕсаууонмӕ ахуыры фӕткмӕ. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ сӕхгӕдтой. Ахӕм уынаффӕ хаст ӕрцыд, грипп ӕмӕ ӕхснырсӕг кӕй парахат кӕнынц, уый тыххӕй. Эпидемиологон уавӕрыл ныхас цыд ӕрвылкъуырион аппаратон ӕмбырды. Сергей Меняйло профилон бӕрнӕдтӕн бабар кодта уавӕрмӕ ӕппынӕдзух хъус дарын. Регионы разамонӕджы иу бардзырдмӕ цы бӕрӕгбӕттӕ ӕрхӕццӕ кӕнынц, уыдоны рӕстӕг ӕдасдзинад бахъахъхъӕнын. Ӕппӕт службӕтӕ дӕр кусдзысты тыхджындӕргонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Сӕ хыгъды фӕндаггон службӕтӕ дӕр кӕсдзысты республикӕйы районтӕ ӕмӕ сӕйраг сахары санитарон уавӕрмӕ. Сӕргълӕууӕг куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй 2 февралы Мамысоны курорты фӕдыл вице-премьер Александр Новакимӕ хъуамӕ ацӕуа егъау ӕмбырд. Бацархайдзысты дзы инвестортӕ дӕр. Уӕдмӕ хъӕуы бацӕттӕ кӕнын ӕппӕт хъӕугӕ информаци ӕмӕ проекты архитектурон хуыз. Дзырдтой ахсджиаг объекты арӕзтад рагагъоммӕ ифтонг кӕныны хъуыддагыл дӕр. Борис Борисович, правительству республики оперативно провести анализ и подготовить предложение в рамках данного поручения. Это сдвижка финансирования 24 25-24 года на 23 и первый квартал 24 года. Это очень хороший инструмент. Мы таким образом работали по дорогам до этого, и сейчас опять пошли на сдвижку. А теперь по всем, по перечню объектов, которые, значит, которые мы должны реализовать в 23 и первом квартале 2024 года. Поэтому по каждому объекту по финансированию разобраться. Понятно, да? Все понятно, Сергей. Вот. И соответствующие документы, уважаемые коллеги, подготовить.